Mangc gaax mbuo deic-bung wuov zuangx ma'oix aqv. Ndau wuov mv zuqc hnangv nor oc. Naaiv deic-bung zuangx ma'oix mangc gaax hnangv nor. Zuangx jienv naaiv daaih maiv haih hlo mbu'ziex naaiv, mv baac zuangx daaih mv gaengh lauh mbu'ziex mv baac lorqc naaiv. Aav, ninh mbuo zoux hun nor zuqc hnangv nor mbiorngz jienv, zuqc gomv jienv naaiv, mbu'ndongx njiec, zoux duqv nzueic yaac gauh lorqc laengz zingh. Jauv-lau oc, naaiv jauv-lau. Nzuqc louh wuov nyungc jauv-lau. Mv nyungc nor mv hiuv loh, mv nyungc dongh haaix nyungc yaac mv benx mv hiuv. Eix naaiv yie mbuo daaih taux naaiv nyei nziex, fu'hei nziex naaiv ninh gaeqv janx-biaux-lai oc. Mangc gaax ninh zuangx jienv janx-biaux-lai longx gau, janx-biaux nyei lai nor oc. Mangc gaax, gaeqv haic ndau wuov, gaeqv daaih bun yie mbuo nyanc mangc gaax. Dauh gux yiem naaiv, laengz zingh oc. Gengh se janx-biaux-lai gengh nzueic gau mangc gaax. I dauh, i dauh m'gux yiem naaiv gaeqv lorqc, mbuo mangc gaax. Nzueic dingc, laengz zingh camv gau lorqc, janx-biaux-lai nzueic gau mangc gaax. Ziex nyungc gengh se haih zuangx gau lorqc ninh mbuo. Naaiv daaih ndau wuov zoux ndeic ninh mbuo gengh haih gau. Deix naaiv mangc gaax nyei youz daaih naaiv oc, fu'hei daaih naaiv. Naaiv ninh mbuo nyei ndeic oc naaiv, mangc gaax ninh mbuo zuangx janx-biaux-lai longx gau mangc gaax. O, nzueic dingc aqv mangc gaax. Gengh nzueic dingc aqv. Naaiv mbuo haaix dauh qiemx zuqc nyanc gunv daaih lorz oc, lorz mbuox ninh oc. Daaih gaeqv oc, laengz zingh oc. Naaiv ninh mbuo janx heuc haaix nyungc biouv yaac mv bei mv hiuv duqv. Mv baac fu'hei ganh ninh ganh gorngv, nyei youz ninh gorngv heuc maaz-lingh biouv nor. Nzueic gauh lorqc naaiv, mbuo duqv hnangv nor, makv pa'laa nor oc naaiv. Gaax camv nyei naaiv. Camv gauh lorqc, mbuo daaih duqv nyanc naaiv daaih lorz oc, daaih caux ninh gaeqv oc, gaeqv nyanc oc. Laengz zingh. Mangc gaax deix yaac zuangx jienv nzueic gau. Ba'jauh yaac buangv nzengc, mangc gaax ba'jauh yaac jitv gau. Biouv ndom oc, huaav zungh biouv ndom. Maaih ziex nyungc, huaav zungh maaih daenv ndiangx. Yienh si nyim zuoqc loh naaiv. Mv deix naaiv tong-hau oc, deix naaiv. Aengx maaih wuov nyungc ga'naaiv biouv ndiangx zorpc jienv naaiv dieh hnoi duqv nyanc aqv. Naaiv maaih njimv biouv lorz haic oc naaiv. Cuotv biangh nzengc daaih njimv biouv. Nyungc ga'naaiv mbei yie la'kuqv mi'aqv heuc nyungc mbei. Ndiangx-normh ndaang oc naaiv. Ndiangx-ndaang, ndiangx-normh ndaang wuov mbuo haaix dauh qiemx zuqc nyanc naaiv daaih lorz oc. Naaiv fu'hei, leiz fu'hei nyei. Biouv camv daic nyei, ninh hnyangx naaiv camv daic mangc gaax naaiv youz gaax joih-joih. Camv daic. Naaiv bun liuh nyei caux jienv. Longc nyei lorqc. Mv longc wuov nyungc maaih mv longc youz, ninh haih duqv daaih gaeqv nzengc nyei deix. Mv longc nor dingc hnoi yie mv daaih lorqc yie. Zuqc longc oc, mbuo zuangx kouv gau. Naaiv ninh hietv jienv wuov zoux douz nyei jingx wuov, douz-jingx oc naaiv. Hietv jienv liuz daaih wuov douz yaac mv ndongc haaix jaaix zanc nyei. Haaix dauh yietc duqv hietv nor gunv hietv jienv oc naaiv yaauc nyei. Laengz zingh. Ninh mbuo gengh jienh gau. Zuangx lai yaac zuangx duqv longx, zuangx hnyouv yaac zuangx duqv longx. Mbuo haaix dauh qiemx zuqc nyanc naaiv gunv daaih lorz oc, daaih lorz ninh mbuo, ninh mbuo naaiv gengh jienh gau. Zoux nyanc zoux hopv zoux hnyouv ninh mbuo yaac jienh gau. Ziangh laangc mienh naaiv ninh mbuo tengx jienv zoux, dongh mv dauh aqv benx wuov zouc ong dongh mv dauh oc. Laengz zingh oc, dauh naaiv nyei youz, Leiz Fuqv Hei zeiv mueic wuov dongh ninh aqv. Laengz zingh camv yie duqv taux naaiv daaih nziaauc ninh yaac nduov duqv gaeqv ninh lai lo haaix dorh mingh nyanc. Laengz zingh camv mienh muoz-doic haaix dauh buatc nor yaac nduov qiemx zuqc lai lo haaix daaih lorz ninh oc. Naaiv dongh mienh heuc Fuqv Hei zeiv mueic wuov dauh. Liuz meih mbuo mienh camv gorx-youz muoz-doic yiem haaix norm deic-bung yaac baac buatc nor hnamv deix yie mbuo oc. Ninh Leiz Fuqv Hei, ninh mbuo benx muoz-doic. Laengz zingh camv oc. Nor, muoz-doic duqv buatc nor hnamv deix, benx maengc gorngv hnamv deix. Yie mbuo cuotv jauv daaih loh, cuotv jauv daaih ih hnoi naaiv 16 ba'langc, 5 hlaax 16, yie mbuo mingh njiec suangv lorqc. Lauh haic mv mingh aqv nor, mingh njiec suangv mangc gaax. Mingh mangc gaax yuoqc duqv lai-nyouh nyei fai. Muoz-doic aac, mienh muoz-doic aac, yietc zungv muoz-doic aac, gan jienv daaih mangc gaax oc. Hnamv meih mbuo yietc zungv nyei oc. Yietc zungv muoz-doic, tov Tin-Hungh ceix fuqv ceix baengh orn bun meih mbuo yietc zungv oc. Mbuo yietc zungv mangc nyei mienh, tov Tin-Hungh ziux goux, ceix fuqv ceix loc bun meih mbuo yietc zungv oc. Gan jienv daaih oc. Laengz zingh oc. Yie mbuo daaih cuotv daaih taux naaiv daaih lamh taux bieqc wuov laatc gaengh jiex daaih liuz, yie mbuo lamh deix taux wuov dingh cie nyei dorngx aqv. Aa nor, laengz zingh camv oc. Laengz zingh gan jienv daaih mangc oc. Laengz zingh. Daaih taux naaiv daaih loh, se yie taux laatc gorn naaiv daaih yie mbuo oix guaengx yie naaiv nor, mv baac maaih i daaih jaax yie ga'naaiv. Zanc ninh mbuo yaac kov taux daaih heuc, heuc dangh hnangv ninh mbuo siangx lorqc. Yie njiec daaih yiem naaiv zuov jienv. Ok, laengz zingh oc. Yeah, this my friend, fishing friend. I just see him right now. I meet him right now. So we are fishing friend. So thank you so much. We meet each other. So God gonna blessing to you. You can say something? Been watching you for a little bit. Got me into fishing last year. You and a couple of other guys from Los Baños. It's really cool to see you. So thank you. Thank you, thank you. You got me into it 'cause of you. So. Thank you so much. I will see you a little bit later. Okay, thank you. Yeah. Naaiv yie daaih taux duqv buangh ninh mbuo i dauh yie naaiv buangh jienv naaiv yie wuov a'hneiv haic caux ninh mbuo gorngv waac. Gorngv liuz yie nqaapv jienv faaux bungx cuotv bun mangc oc. Ninh mbuo daaih mbatc mbiauz, a'hneiv gau buangh mbatc mbiauz doic lorqc. Laengz zingh. Yeah, this my friend, fishing friend. I just see him right now. I meet him right now. So we are fishing friend. So thank you so much. We meet each other. So God gonna blessing to you. You can say something? Been watching you for a little bit. Got me into fishing last year. You and a couple of other guys from Los Baños. It's really cool to see you. So thank you. Thank you, thank you. You got me into it 'cause of you. So. Thank you so much. I will see you a little bit later. Okay, thank you. Yeah. Naaiv yie daaih taux duqv buangh ninh mbuo i dauh yie naaiv buangh jienv naaiv yie wuov a'hneiv haic caux ninh mbuo gorngv waac. Gorngv liuz yie nqaapv jienv faaux bungx cuotv bun mangc oc. Ninh mbuo daaih mbatc mbiauz, a'hneiv gau buangh mbatc mbiauz doic lorqc. Laengz zingh. Taux daaih guaengx jienv diux loh, guaengx jienv naaiv, guaengx jienv diux loh, dangh mv gaengh buatc, gaengh buatc dongz. Dangh mangc gaax hnangv nor, mangc jienv dangh mangc gaax hnangv nor. Guaengx jienv i diuh diuh gan lorqc. Guaengx diuh yie naaiv. Wuom wuov nziaaux hlo daaih torngx cuotv ndiev nzengc aqv. Maaih deix yiem ndiev wuov, deix yaac kov taux daaih mbei ndiev. Laengz zingh oc, laengz zingh gan jienv daaih mangc. Zoix ga'diux gaengh ndutv mi'aqv nor. Haiz dorn, dorn Ziouv, dorn Zou Chris wuov, dorh jienv daaih, daaih ndaangc, daaih ndaangc daaih tengx yie mbuo dingc jienv dorngx bun yie mbuo. Laengz zingh. Daaih liuz wuov fengx gau gaengh ndortv mingh aengx fengx nzunc. Deix i dauh i hmuangv janx yaac yiem naaiv lorqc naaiv, kov taux daaih ninh mbuo mv baac kov taux daaih yiem naaiv. Bungx jienv lauh dangh lorqc, mv gaengh buatc dongz, gaengh buatc nyanc nzunc liuz hnangv, mv buatc nyanc aqv, mv buatc dongz aqv. Aav dangh mangc gaax oc. Gux mbatc gau ndiev, yiem gau ndiev mv buatc duqv daaih lorz loh, gux daaih loh. Gux daaih taux naaiv loh, taux naaiv daaih mangc mv buatc aqv gaax. Liuz daaih yie naaiv lauh deix lorqc, mv buatc naaiv, mv buatc, gaengh buatc dongz. Janx nor buatc dongz nyei, janx duqv mbiauh dorn nor haiz duqv nyei, mv baac yie mbuo mbiauh dorn yaac mv buatc duqv, mv buatc dongz. Dangh mangc, dangh mangc gaax. Hnangv nor. Gorngv hmuangx loh, hmuangx mv gaengh buatc dongz. Dangh mangc gaax. Dangh mangc gaax, hnangv nor mangc deix dangh mangc gaax. Bungx nzoih nzengc hietv jienv mv baac mv gaengh buatc dongz. Mangc gaax, lungh muonz zanc ndongc naaiv hmuangx naaiv. Wuov ngaanc bung ziqc ndoqv maaih janx daaih njapc mingh dang njang gau wuov. Yie mbuo nyei naaiv baac njang nyei lorqc, yie mbuo mv baac mv buatc dongz yietc dangh. Jang ga'litv ga'litv i nzunc nor mv buatc dongz taux hitv daaih. Mbuo diuh diuh ga'naaiv lorz nzoih nzengc mv buatc dongz. Mangc jienv mingh mangc gaax laengz zingh oc. Duqv dauh daaih loh niaa. Duqv dauh daaih. Tov deix lorqc, 19 lengh deix. Ndongc naaiv gaux loh, duqv dauh daaih. Duqv lungh muonz lai baac loh ninh. Laengz zingh loh, laengz zingh. Yaac, yaac haic. Ong haic, laengz zingh, laengz zingh Tin-Hungh bun duqv dauh liuc wuov daaih, laengz zingh. Ziangh hnoi ziangh muonz mbatc gau, duqv dauh taux naaiv daaih loh ninh. Mangc gaax nyanc jienv yie naaiv. O, hlo gau, loz i ndoqv hnangv. Ok, nor laengz zingh duqv mangc duqv buatc oc. Laengz zingh camv. Duqv i dauh daaih loh ninh. Duqv i dauh daaih, laengz zingh Ziouv. O, yaac nzueic tong mangc gaax. Laengz zingh oc, laengz zingh meih mbuo gan jienv daaih mangc oc. Duqv dauh daaih hlo gau, mangc gaax naaiv. O, dauh naaiv gengh se hlo gau. Loz i ndoqv hnangv. O, naaiv gengh se baac ziangh hnoi ziangh muonz taux hitv duqv i dauh. Baac jangv wuov dauh, ga'ndaauv dien naaiv, wuov dauh gengh se faix gau, laengz zingh. Hmuangx wuov deix i dauh mbiauz wuov nzuonx daaih zoux ziangx, zoux aav lamh ziangx naaiv, dorh ziangx yie daaih mv maaih ziangh hoc daaih tengx ninh zoux, ninh ganh zorqv dorh ziangx nzengc daaih hietv jienv naaiv, mv gaengh norm maiv daaih yie daaih tengx ninh norm. Mbuo daaih caux jienv nyanc oc. Naaiv nzueic gau naaiv, buatc diqv dien hnangv. Mangc gaax mv deix naaiv zinh daaih liuz, hietv jienv naaiv daaih naaiv mbungv lorqc. Zinh daaih hietv jienv naaiv liuz daaih zorqv zouv sui. Mbuo mangc liuz gan jienv daaih nyanc oc, caux jienv yie mbuo nyanc oc. Hnangv nor laengz zingh oc. Naaiv deix i dauh m'gux nyei naaiv, mbienv ninh mbuo nyei ka'ndau mangc ninh mbuo nyei miev. Ok, ih hnoi naaiv วันเสาร์ lorqc, วันเสาร์ leiz-baaix 6, 17. Haaix gorngv hnyouv nor? O, mv baeqc hnyouv, mv baeqc hnyouv, mv baeqc hnyouv, mv baeqc hnyouv. Laengz zingh. Mangc jienv naaiv ciouv daaih mangc gaax. Mangc jienv oc, mangc gaax naaiv. Daaih daaih caux jienv nyanc oc. Mangc buatc kuv ga'naaiv yie mangc buatc naaiv. O, gengh kuv nyei lorqc naaiv. Mangc gaax naaiv muoz-doic aac, daaih tengx jienv nyanc mangc gaax. Ok. Naaiv mbiauh lapv oc, mbiauh baeqc nyei lapv. Laengz zingh oc, daaih caux jienv nyanc duqv buatc liuz caux jienv nyanc laengz zingh.